turbin IC ventilator T60. Jadi ini menggunakan turbin, dia sudah di dalam unit ya. Turbinnya di dalam unit. Nah, makanya dikatakan turbin itu menggantikan dengan yang adanya kompresor yang di sini. Ya, jadi dia ada dua tipe untuk ininya, ada kompresor, ada turbin. Nah, kita udah bisa lihat kalau dia pakai turbin seperti ini lebih simpel kelihatannya. Kalau dia pakai kompresor, dia di bawah jadi gemuk gitu ya, banyak asamnya gitu. Nah, ini untuk T60 itu digunakan dari adult, pediatrik dan infant. Kalau di infant ini 250 gram 250 gram untuk bayinya, anak dan dewasa. Nah, untuk ventilasi mode-nya ini udah ada standar ya. Nah, kemarin kita bukan dikhususkan sih, tapi kita jadi belajar juga yang mengenai mode ventilasi ini yang ditanyakan yang di rumah sakit Kartini ya, yang mengenai masalah spontan ya. Nah, spontan itu ya kita udah bisa lihat itu sama dengan PSP, pressure support ventilation, itu udah sama. Jadi mana tahu ditanya di